أيوة، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rẽnd le pẽgda Wẽnnaam, pʋʋsda Wẽnnaam barka, kot Wẽnnaam t'a maan fãa gil segl, kot Wẽnnaam t'a gʋd wa tɩ baasd baa neere. Wẽnna vɩɩmda ne lislaoongo, Wẽnna baasd ne lislaoongo, Wẽnna yikd alkiyam daar n lagem lislaamba. Rẽnd pa bak n ket n be ne taaba le tabenda d sũur hakɩk tɩ soab sẽn na n tʋm tɩ le ka rẽnda Wẽnnaamã yentã, la d tabenda d sũur hakɩka tɩ tõnd zug-soabã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam yamba, n yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma, Wẽnnaam n tʋmsa t'a wa yɩ kãnegre ne bõn-naandsã fãa gil kape. Wẽnna kɩt d yɩ kãnegdba ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam kãnegrã sore. Rẽnd pa bak n ket n be ne taaba n kẽnd ne shirkul akbara, n yaa lagm n taara, n yaa lagm n ta bedr sẽn yiisda ned lislaam wã, tɩ d ra sõsa nin-daan wa tɛg n ta 23 saba n kẽed ne shirkul niya wa wal iradati wal qasd, tɩ d ra sõsa yẽnda saba tɩ Wẽnnaam aya ra yeele: man kana yuridu alhayata addunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ned Wẽnnaam yeelame ned ninga sẽn wa n tɛg n tʋmda, ned ning sẽn wa n tɩ tʋmda dũni kaan, tɩ yẽ tʋʋma dũni wã kaan wa yaa, yẽ tʋʋma dũni wã kaan wa yaa sẽn dat bala tɩ Wẽnnaam yẽ tʋʋma fãa gilla raaba, yaa tɩ Wẽnnaam yao yẽ dũni, yaa tɩ Wẽnnaam yao yẽ dũni, yẽ pa tʋlsmã pa laasrã n pak yẽnda wa ye. Fo tʋʋma fãa, fo qasda fãa gilli yaa tɩ Wẽnnaam sõng foogo tɩ fo paam dũni wa. Wẽnnaam yeelame nuwafi ilayhim amalahum, tõnd Wẽnnaam na n pidsa a tʋʋmã n kõ-a. Bɩ maana a sẽn dat yɛl ninga wã fãa gilli d na n kõ-a lame kɩtame tɩ zĩigã wa. Wẽnnaam yeelame man kana yuridu al-akhiratu ajjalna lahu. Ne Wẽnnaam zĩ yeela zĩiga yembre ned ning sẽn wa n data n tʋmda tɩ yaa dũni wa tʋʋm la a rata, suratul israa. Wẽnnaam yeelame t'a na n kõ-a lame la yaa yẽ sẽn dat tʋls, yẽ sẽn da kʋrd t'a na n paama la n moasã yẽ pa na n paam n yɩɩga sẽn a sẽn da kʋrd t'a na n paama n moe la mosã wa n data yaa fo mengã maneg a nia rãmba tɩ fo tʋʋmã fãa gilli yaa alkiyama raaba la fo n yɩɩda. Rẽnd Wẽnnaam yeelame t'a na n pids n kõ nin-kãngã saba a tʋʋmda a sẽn dat dũni wã ne a n yik ne yɛl ninsã wã fãa wa nuwafi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Pa na n booge, pa na n maan baa ye, pa na n boog baa a tʋʋmã baasã na n pidsame n kõ. Ulaika alladhina, ne la Wẽnnaam yeela bãmb la neb ninsb yaa laysa lahum fi lakhirati illa nnar. Alkiyam daara yẽ tʋma tʋʋma wã n dat dũni kaane tɩ Wẽnnaam pids n kõ a pa boog baa yentã dẽ. Wẽnd bas yeel yaa ulaika a nin-bãmba laysa lahum fi lakhira, a pa tar pʋɩɩr alkiyam daar yaa illa nnar, rẽnda bugum bale, rẽnda bugum bale tɩ Wẽnd yaool ya wa habita ma sanau fiha. B n tʋm bũmb ninga wã fãa gilli lubame, b tʋʋmda wã fãa gilli Wẽnnaam luba lame, parce que a nia wã ra pa sõma, a tʋlsmã ra yaa dũni ka, a tʋlsmã ra yaa Wẽnnaam sõnga ne alsãn-kãngã Wẽnnaam me pidsa yẽ n kõ foogo. Bɩ maana fo pa le tar pʋɩɩr alkiyam daare. Wa batilum ma kanu yamalun, fo wẽnda tʋm bũmb ninga wã fãa gill lebga zaalem, a fãa gill lebga zaalem. Rẽnd kɩtame tɩ ninsaal fãa gilli fo sã wa na n tʋm tʋʋmde bɩ tagse tɩ fo ne pipi nia wã yiis bõn-naansã fãa gilbe, la s yiil maan tɩ yã wã, la s yiis nebã wʋma, la s modg tɩ tʋʋmdã yɩ Wẽnnaam yĩnga. Sã n wa pa Wẽnnaam yĩng bɩs ra tʋm ye, fo sã wa yik ne tʋʋmde n wa n kẽed wa la yel-sõm tʋʋmde tɩ tʋʋmdã fo a nia wã bũmba tõnd gɛdg tɩ pa Wẽnnaam yĩnga, bɩs ra nams meng n tʋm tɩ Wẽnnaam pa ra tʋʋm kãnga ye. Fo sã n tʋmme f na n le paama yelle, parce que rata pẽgre, f ratame tɩ b zẽk fo, f ratame tɩ b maan woto. Rẽnd tʋʋmdã wakat kãnga a na n lebga zaalem, la sãn paa lebg zaalmã la yella fo na n le kẽ lagm n tar pʋgẽ yaa. Rẽnd kɩtame tɩ ninsaal fãa gilli a sõmame n maan gũusg ne sẽn kẽnd ne yel-bãmba. N na n le paas 93 saba yaa shirku ta'a. Rẽ yẽ yaa lagm n taar sẽn yaa tũudem lagm n taare, lagm n taare n yaa tũudem lagm n taare tɩ Wẽnnaam wa ne dalil sẽn kẽnd ne alqur'ana pʋgẽ yaa suratu tauba: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah walmasiha bna maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahid. La ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Rẽn Wẽnnaam waa ne aya kãngã n wilg yaa tɩ Yahud dãmba la nasaar dãmba ittakhadhu ahbarahum, b yõka moẽmba, neb nins b yaa bãngdba, wa ruhbanahum, la b tũudba, parce que nina yaa bãngda tɩ nina yaa tũuda la a pa bãngd ye. La bãmba yõka bãmb b yiibã fãa gilli, Yahud dãmbã la nasaar dãmbã, yaa b yõka b moẽmba, b bãngdba la b tũudba, arbaaban, maan soben-dãmba, min dunillah, tɩ pa yɩ ne Wẽnnaam ye. B yõk b lame n maan tũudbã wãn to-to, bɩ maana b kelgda bãngdbã sẽn yeel yel ninga, baa yaa wẽn-kɩɩsgɔ yɛla b tũuda. Bãngdbã sẽn yeel b yel ninga, baa tɩ yaa wẽn-kɩɩsgɔ, b tũuda yẽnda. B tũudbã sẽn yeel b yel ninga, baa tɩ yaa wẽn-kɩɩsgɔ, b tũuda yẽnda. Yẽla Wẽnnaam ye tɩ b yõka bãmb n maan b soben-dãmbã yaa min dunillah, tɩ pa yɩ ne Wẽnnaam ye. Walmasiha bna Maryam, la Isa, nasaar dãmbã me yõka Isa n yaa Mariam biiga n maan b soaba, n maan b soaba tɩ yẽ la tɩ rag n paam maan b soaba le lebg n dɩk tɩ yaa Wẽnnaam, pa yaa bɩ a yaa Wẽnnaam biiga. Rẽnd tɩ Wẽnnaam yaool yeel yaa wama umiru ay tẽn-tʋʋmba, mam pa sagl tẽn-tʋʋmba tɩ b wa taas bãmba yaa wama umiru, b pa saglg b yaa illa liyabudullah, rẽnd lame tɩ b wa tũ Wẽnnaamã, rẽnd lame tɩ b wa yem Wẽnnaamã, rẽnd lame tɩ b wa zãane yɛl woo yɛl fãa gilli n yaa wẽn-kɩɩsgo n kẽed ne lagm n taara fãa gilli. Yaa Wẽnnaamã yentã la Wẽnnaam saglga yaa tɩ b wa tũ ilahan wahid, soab sẽn yaa soab n yembre, soab sẽn yaa soab n yembre, puisque Wẽnnaam yaa yẽ la a yembre ahadu samad. Wẽnnaam yaa yentã tɩ bõn-naansã fãa gilli tara tʋlsem ne Wẽnnaam. Wẽnnaam pa tar tʋlsem ne bõn-naandg baa yentã ye. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Wẽnnaam yeelame Wẽnnaam n tʋm yel ninga pa sokd ye, bõn-naandã ka be n na n wa tɩ sokd Wẽnnaam bõe tɩ tʋm woto ye. Wa hum yusalun, Wẽnnaam yaool na n soka bõn-naansã fãa gilli tapi. Wala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Wẽnnaam wilga alqur'ana pʋga n na n soka tẽn-tʋʋmã menga n tʋmsem ne yel ninga wã, yãmba b sẽn tʋm b rãmb zugame, b na n le soke lame. Rẽnd bõn-naand ka be n na n paas tɩ Wẽnnaam pa soaka ye. Rẽnd Wẽnnaam maan d fãa gill segl sõngo la ilaha illa hu. Rẽnd soab sẽn na n tʋm tɩ d kae, rẽnd na Wẽnnaamã yentã. Rẽnd soab sẽn na n tʋm tɩ d kae, rẽnd na Wẽnnaamã yentã. Rẽnd fo sõma me n yem Wẽnnaamã yentã. Rẽnd b saglga bãmba tɩ b tũ Wẽnnaam, wẽnd ning sẽn yaa wẽn yemda n pa tar pa soab n dãmba yiiba. Soab sẽn na n tũn tɩ le kae sãn pa na kãng me, rẽnd bãmba sẽn wa yaa nebiyaam dãmbã sẽn wa yaa tẽn-tʋʋmã sẽn wa yaa, b pa saglg poorẽ dãmba rẽndame tɩ yaa yel-kãng yĩnga. Subhana, yɩl n be ne Wẽnnaam, amma yushrikun, ne bũmb ninga bãmb maan lagm n taara, bãmb sẽn maan lagm n taar ne bũmb ninga wa fãa gilli. Rẽnd yɩl n be ne Wẽnnaam ne alhaan kãng fãa gill kape. Wẽnnaam zoe n zãage ne bãmb sã n dɩkd sɩf sẽn yaa sɩf wẽenga n kõt Wẽnnaamã, tɩ nasaar dãmb me yeele tɩ a Isa yaa Wẽnnaam biiga, tɩ Yahud dãmb me yeele t'a Uzair yaa Wẽnnaam biiga, tɩ maan-kʋʋdba la tẽn-ku-kʋʋdba la zẽng n pa re la a bug tũudb la zẽng n pa, bãmb me yeele tɩ malɛk rãmbã yaa Wẽnnaam kom-pugli. Rẽnd Wẽnnaam yeelame yudahi'una qawla alladhina kafaru, bãmba fãa goama yaa zĩrim-beed bala, yaa zĩrim-beed bala tɩ b gomd b noor poɛɛm bala n na n tɩ paam yell Wẽnnaam nengẽ. Rẽnd Wẽnnaam maan fãa gill gũudum n na zãagdo wa tafsiruha allazi la ishkala fi. Rẽnd n kẽe ne wel aya ra menga maana wa welgre gom-toog sẽn ka be a pʋgã ta'atul ulama wal ubbad, yẽ la sẽn da togs tɩ looga yaa tɩ b tũuda b bãngdba la b tũudba fil masiya ne wẽn-kɩɩsgo, bɩ maana b bãngdbã sã n saglg baa yaa wẽn-kɩɩsg b tũudame, b tũudbã sã n saglg baa yaa wẽn-kɩɩsg b tũudame. La du'a'uhum iyahum, non pa b kot b lame kɔa, bɩ maana b tũudb la ne wẽn-kɩɩsgo. Kama fassara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam li Adiy ibn Hatim lamma sa'alahu. Rẽ yaa wala nebiyaam alayhi salatu wasalam n welg n wilge sahab kãnga li Adiy ibn al-Hatima, nebiyaamã sẽn welg n wilg n kẽ neb tũudmã a sẽn wa n soka wakat ning sahabgã sẽn wa n soka, faqala, tɩ nebiyaam alayhi salatu wasalam yeela lasna na'buduhum. Tɩ sahaba yeela lasna na'bud tõnd pa tũudb wa. Fazakara lahu tɩ nabiyaamã tẽegbe anna ibadatahum tɩ yãmb b yetɩ yãmb tũudem yaa ta'atuhum fi lmasiya yam sẽn sagl yãmb ne wẽn-kɩɩsga tɩ yãmb me sakd n tʋmd wa rẽnd ned woo ned sẽn wa n saglga foo ne wẽn-kɩɩsg tɩ fo sak n tʋme rẽnd wakat kãnga fo tõe lame fo tõe lame yẽ me sẽn digd alkiyaoomã zĩig ninga wa fo me na n kẽnga beene rẽnd ninsaal fãa gilli a sõmame n bãng yel-kãnga. النوع الرابع شرك المحبة la n tɛga n baas naas n saba n yaa lagm n tar ning sẽn yiisda ne lislaam wa yaa pʋgẽ yaa nonglmã lagm n taare. Waddalilu qawluhu taala rẽnd yẽme koɛɛga la Wẽnnaam yeel Wẽnnaam naam zẽk yaa wa min annasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Rẽnd yẽla Wẽnnaam aya ra sẽn yeela tɩ bee nebã pʋgẽ yaa man yattakhidhu min duni llah ned sẽn yõk zẽng sẽn pa Wẽnnaamã zem tɩ yaa tẽn-kuga zem tɩ yaa yaab rãmb soay zem tɩ yaa rʋbse zem tɩ yaa ninsaal menga zem tɩ yaa zĩn-dãmba zem tɩ yaa bũmb ninga fãa gilli yattakhidhu min duni llah zẽng sẽn pa Wẽnnaam yaa wũntooga tɩ sɩ neb n be n tũud wũntooga yaa kiuuga neb n be n tũud kiuuga yaa ãdsa yaa neb n be n tũuda yaa rũmsã buud toor-toorã fãa gilli bãmba fãa gilli neb n be n tũudba wa min annas bee bãmb nebã pʋga man yattakhidhu min dunillah n yõk zẽng sẽn pa Wẽnnaamã yaa an daada n maana soab-n-dãmba a soab-n-dãmba tɩ yẽ soab la yã wã t'a sã n data a yella manegre a kẽngda yã a sãn dat ka a kẽngda yã nina meng soab-n-dãmbã t'a ka tɛka a sãn wa rat laafɩ a kẽngda ka a sãn wa rat baooba a kẽngda ka a sãn wa rat woto a kẽngda kaane rẽnd kɩtame tɩ nin-bãmba rãmba Wẽnnaam yeel yaa bee nebã pʋgã tɩ na n yõk zẽng sẽn pa Wẽnnaam yuhibbunahum n nong bõn-kãense n nong tẽn-kuga n nong yaab rãmbã sore n neng lagm n taara n nong nin-bãmba n nong zem tɩ yaa n nong soay tãam bãmba ka hubbillah wala yẽ me sẽn nong Wẽnnaamã waa sẽn nong Wẽnnaamã rẽnd yã wa yaa shirkul mahabba yaa lagm n taar sẽn yaa nonglem lagm n taare yã wã me pa welge yaa bũmb n ninga fo zem tɩ yaa fo patron la fo nong n yɩɩd Wẽnnaam tɩ fo patron wã tõnd sagl fo tɩ Wẽnnaam sagl fo tɩ fo bas Wẽnnaam sagl la fo sak fo patron wã sagl la fo kẽ pʋgẽ beene yaa fo paga la fo nonga tɩ pagã tõnd sagl fo tɩ fo kɩɩs Wẽnnaamã fo wa ne wẽn kɩɩsg tʋʋm zakã pʋga wakat kãnga fo kẽ lagm n taar ning yaa nonglem lagm n taara pɩsɛ fo saka bõn-naanegã kɩɩs Wẽnnaamã rẽnd fo wilgame tɩ fo mengã nonga bõn-naanega n yɩɩd Wẽnnaamã zem tɩ yaa biiga yaa woto rẽnd bũmb woo bũmb fo sẽn wa n tɛga baa hal n tɩ tãag fo arzɛka sã n wa na n kɩ tɩ fo na n tɩ kɩɩs Wẽnnaam fo sẽn nong arzɛka keelem fo sẽn nong arzɛka kaelem wakat kãnga fo kẽ lagm n taar pʋgã fo kẽ lagm n taar sẽn yaa lagm n ta bedre fo b yiida fo lislaam wakat kãnga ned n wat n nonga arzɛka a yɩɩd bũmba fãa pɩsɛ arzɛka nonglmã la fo sẽn na n zĩ ne arzɛka tɩ wakata meng ta arzɛka nonglmã fo pa tõe n yik n tɛgã n pʋʋs wakata ye wakat kãnga fo bee lagm n taar pʋga ne wakata sẽn na n ta tɩ wakata kẽ tɩ fo zĩmba tɩ yaa ligdã sõdga yaa koman dãmba tɩ yaa fãa gilli wakat kãnga fo bee shirkul mahabba fo bee nonglmã fo sẽn fo nonga arzɛka yɩɩd Wẽnnaam wakat kãnga arzɛka sãn le sagl fo tɩ fo kɩɩs Wẽnnaam fo welg rogem fo maan boogo fo kʋ neda fo wẽng neda fo maanda lame rẽnd wakat kãnga fo nonga arzɛka n yɩɩd Wẽnnaamã rẽnd Wẽnnaamã sagenda poogo neere tɩ sagl arzɛka yĩnga sagn fo tɩ f maan wẽnga tɩ fo maande soɛtãn pirid foogo tɩ fo sakd n maan wala arzɛka sẽn dat yel ninga wã rẽnd wakat kãnga fo bee shirkul mahabba pʋgã rẽnd tɩ yã wa pao neda n pa be a pʋgẽ pʋgã ned ka be rũnã a sɩd la nebã sãn nong ligdã nonglem ninga b nonga ligda hal n tɛg n yĩm Wẽnnaamã yeltã hal n tõnd tɛg n kɩɩs Wẽnnaam hal n tɩ kẽ tẽn-kugri n bao ligda hal n tɩ bao tɩɩm hal n kẽng bag bogdb rãmb nenge n dat bal n paam wen paam ligdã bal wakat kãnga nin-bãmba b ra nams n pʋʋse b ra nams n loe noore tɩ a bee lagm n tar pʋgẽ bee loɛɛga n pa zemse neb sẽn na n wa tɩ rɩk arzɛka n nong n yɩɩd Wẽnnaam rẽnd bũmb fãa gilla yaa wotone wa min annasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum wallazina amanu ashaddu hubban lillah tɩ Wẽnnaam yaool yeela maada neb nins sẽn kõb sɩda. N yaa momin dãmba, bãmb sẽn nong Wẽnnaamã n yɩɩd bũmba fãa gill capi. Rẽnd Wẽnna kɩt tɩ tõnd yɩ neb nins sẽn na n nong Wẽnnaamã n yɩɩd bũmba fãa gill capi. Rẽnd Wẽnnaamã nonglmame pa a goama ye, yaa fo yik ne Wẽnnaamã saglsa la Wẽnnaam n gɩdg fo sẽn yaa zũnub rãmbã tʋʋma, tɩ fo zoe n zãaga wakat kãnga. Fo zoa ned sẽn yaa fo nonga Wẽnnaam, fo nonga tẽn-tʋʋma. Kɩtame tɩ Wẽnnaam yeel yaa: yãmb sãn yɩ nonga Wẽnnaam, yaa bɩ tũ nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Nabiyaamã sũnna pʋgbame yell ne wilg tɩ fo nonga Wẽnnaam. Ãn pa re pa zĩig gom-gom pɩɩda n boond vɩɩda yetɩ fo nonga Wẽnnaam wakat kãnga, yẽ yaa gom zaala. Rẽnd Wẽnna maan fãa gill segl sõngo. Wẽnna bud wa tɩg n baasd baas neere. Wẽnna vɩɩmd ne lislaangõ, Wẽnna baasd ne lislaangõ na n yãmsa woto n kõt Wẽnd nes n wate. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.